Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab nej txhua leej txhua tus kuj tseem qee sij hawm caij nyoog tig rov qab los mus koom nrog rau kuv. Lub caij no los kuj tseem yog lub caij ntuj tsaug thiab zaj ntawm no yog ib zaj dab neeg nkauj nraug sib hlub, lossis ob leeg sib nrhiav los mus tau 40 lub xyoo, es txog thaum kawg mam li sib nrhiav tau. Lub ntsiab lus mas kuv muab hais li no, tiam sis mas peb mam li sib cog soj qab mloog mus seb ho tham txog dab tsi thiab. Es cia kuv pib tham sawv cev raws li nram qab no. Kuv lub npe hu ua Teeb xeem Xyooj. Yav thaum ub thaum peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, ces peb kuj tuaj poob rau hauv lub nroog Merced, xeev California, thaum xyoo 1982 ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd kuv tab tom nto me nyuam tub hluas muaj li 13 xyoo, uas tab tom pib nyiam nyiam hluas nkauj lawm. Ces kuv kuj tau mus kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv qib nrab hu ua Merced Rivera Middle School no, uas yog kawm qib xya thiab qib yim ua ke. Muaj ib hnub ces kuv txawm hnov hais tias muaj ib pab ntxhais ntaus pob volleyball nyob rau tom lub tsev kawm ntawv hu ua Rivera Middle School no, uas yog lawv yuav tuaj sib tw ntaus pob nrog rau peb cov ntxhais ntaus pob nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv no. Ces kuv thiaj li mus saib nyob rau tom lub gym. Kuv txawm mus pom ob peb tug ntxhais Hmoob nrog rau ib co ntxhais Meskas coob coob uas yog lawv tuaj tom lub tsev kawm ntawv Rivera Middle School tuaj, lawv yuav tuaj ntaus pob nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv no. Tab sis muaj ib tug hluas nkauj Hmoob mas nws thiaj li zoo nkauj tau plhu soob xais. Nws muab nws cov plaub hau sib qhaib ua tau ib tug ntev ntev dauv rau nws nraub qaum no. Kuv pom nws hais lus rau nws cov phooj ywg tus twg los nws yeej hais lus luag ntxhi xwb, mas ua cas nws yuav txawj zoo nkauj tag siab nrho li. Ib nyuag chim thaum lawv los mus sib tw ntaus pob los nws kuj yog ib tug ntaus pob tau zoo heev li thiab. Thaum lub sij hawm ntawd kuv twb tsis yog hais tias yuav qw kom peb tog ntxhais nyob rau tom peb lub tsev kawm ntawv no yeej xwb, tiam sis mas kuv tseem nrog lawv sab tod qw thaum kuv pom tus hluas nkauj no ntaus pob yeej tib si, thiaj li ua rau kuv nyiag nyiam nws txij li thaum ntawd los mus. Ib nyuag pliag thaum lawv ntaus pob tag ces lawv txawm los mus so zom zaws, los kuv yeej tseem saib ntsoov mus rau tus hluas nkauj ntawd. Kuv pom nws tawm plaws mus rau sab nraum zoov ces kuv thiaj li caum qab tawm mus nrhiav nws. Thaum kuv tawm mus txog rau sab nraum zoov ces kuv txawm pom nws mus rau tom cov poj niam hoob chav dej lawm. Ces kuv thiaj li mus tso tau ib poom dej qab zib uas yog ib poom Pepsi txias txias, uas yog lawv yeej muag nyob rau ntawm ib lub soda machine. Kuv thiaj li los mus nyob ntawd tos ib pliag nws tawm los tso, kuv yuav nqa poom dej no coj mus pub rau nws haus. Kuv xav qhuas nws hais tias kuv pom nws ntaus pob mas nws ntaus tau zoo heev li. Ib nyuag pliag ntawd ces nws txawm tawm hauv chav dej los, kuv thiaj li txav zog mus ti nkaus rau ntawm nws. Kuv tseem pom nws luag ntxhi tuaj rau kuv, twb tsis yog tias yuav ua rau nws ceeb los yog nws ntshai kuv thiab. Ces kuv thiaj li muab kuv poom Pepsi cev mus rau nws. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tus muam, kuv kawm ntawv hauv lub tsev kawm ntawv no, twb yog kuv pom nej tuaj mus sib tw ntaus pob es kuv thiaj li los mus saib nej. Kuv pom koj ntaus pob tau zoo heev li os, es kuv thiaj li yuav poom Pepsi no yog ua dej siab nqa coj los pub rau koj haus. Nyob tsam koj ho ntaus pob ntev ntev ces koj ho qhuav qhuav siab lawm thiab. Thaum kuv hais li no ces kuv thiaj li muab poom Pepsi cob kiag rau nws, nws thiaj li txais nkaus. Tab sis mas ntxim li nws maj maj thiab, ces nws txawm tig hlo khiav khiav rov qab mus lawm. Kuv twb tsis tau muaj caij yuav paub txog nws lub npe li, tiam sis mas kuv yeej paub hais tias yog nws kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv twg lawm. Muaj ib zaug thaum kuv lawb ntawv ces kuv thiaj li caij kuv lub lus thij ceev ceev mus rau tim tus hluas nkauj no lub tsev kawm ntawv. Ces kuv kuj yog muaj hmoo, kuv thiaj li tau mus pom tus hluas nkauj no, nws tab tom nrog ob peb tug tub hluas lawv los mus cuam pob basketball ua si, uas yog tom qab thaum lawv lawb ntawv after school lawm. Kuv thiaj li tau mus thov nrog lawv pov basketball ua si li ib nyuag pliag. Tab sis mas zoo ua li tus hluas nkauj ntawd nws yeej ua tus tsis tau paub kuv dua li, los sis yog wb nyuam qhuav sib ntsib ib nyuag muag xwb ces ntshe nws thiaj li zeem tsis tau kuv lawm. Thaum lub sij hawm kuv mus nrog lawv ua si li no, kuv pom tus hluas nkauj ntawd, ces nws yeej hnav ris tsho li ib tug tomboy, los sis nws nyiam hnav ris tsho ib yam li tej me nyuam tub hluas hnav lawm xwb. Tab sis mas kuv kuj tsis xav li cas, vim hais tias kuv yeej nyiam nws heev, ces kuv yeej niaj hnub caij kuv lub lus thij mus nrog lawv ua si tas li, es kom kuv thiaj li tau mus ntsib, kuv thiaj li tau mus pom nws tas li. Tiam sis mas tib lub sij hawm ntawd ces kuv ho txaj txaj muag rau nws cov phooj ywg me nyuam tub hluas thiab, ces kuv txawm tsis muaj cuab kav yuav mus nrog nws tham tau ib los li. Kuv tsuas yog mus nrog lawv ua si tas li es kom kuv thiaj li tau ntsib tau pom nws xwb. kuv thiaj li muab nws nyiag nyiam coj los mus zwm cia rau hauv kuv nruab siab, thiab kuv lub siab yeej tau lees nws los ua kuv thawj thawj tus hluas nkauj uas kuv tau ntsib. Ces kuv cia li nyiag nyiam nws txij li hnub ntawd los mus. Kuv cia li niaj hnub muab nws coj los xav, muab nws coj los nco. Muaj tej hmo kuv tseem ua yog thooj ua npau suav pom nws thiab. Kuv thiaj li niaj zaum caij kuv lub lus thij mus nrhiav nws rau puag tim nws lub tsev kawm ntawv, es kom kuv thiaj li tau mus ntsib thiab mus pom nws tas li. Tiam sis xyov yog ua li cas thaum lub sij hawm ntawd los kuv ho yuav mus ruam ua luaj thiab, los xyov yog yus ntshai hais tias tsam luag tsis nyiam yus. Ces kuv cia li yuam kuv lub siab thiab kuv cheem kuv tus kheej, tsis xav pub mus ti nws. Yeej tsis muaj cuab kav yuav mus qhia rau nws hais tias yus nyiam nws li, es yus pheej ua zoo li ib niag tub sab nyob deb deb saib ntsoov mus rau nws tas li xwb. Nyob nyob muaj ib zaug ces kuv tus tij laug nws ho muaj ob peb tug phooj ywg lawv tuaj ua si rau tim peb tsev. Ces kuv tus tij laug muaj ib tug phooj ywg uas tuaj ntawd nws lub npe hu ua Vim no, nws txawm qhia rau peb sawv daws hais tias, lawv, tus me nyuam hluas nkauj uas nej vwm vwm rau nws ntawd ces nws twb yog kuv tus hluas nkauj lawm. Yog hais tias nej tsis ntseeg no los kuv yeej muaj nws li duab tib si hos. Thaum Vim hais li no ces nws txawm muab tau ob peb daim duab coj los rau peb saib saib. Vim kuj tau ob daim duab uas yog tus hluas nkauj ntawd nws thaij ib leeg xwb, tab sis mas muaj ib daim duab ces Vim kuj tau nrog nws sawv nkawd thaij ua ke kiag lawm. Thaum kuv saib saib pom Vim ob peb daim duab li no, ua cas ho yog tus me nyuam hluas nkauj uas kuv nyiam nyiam thiab kuv ntshaw ntshaw nws tshaj plaws ntawd. Ua cas txawm cia li ua rau kuv lub zog ntaug kiag tam sim ntawd, hnov mob ib teg hauv kuv nruab siab, kuv cia li tu siab twj ywm lawm xwb. Tau tsis ntev ntawd thiab xwb ces twb ho txog lub tsiab peb caug xyoo 1982 83 nyob rau hauv lub nroog Merced lawm, los kuv yeej tsis muaj siab yuav mus noj peb caug es yuav mus nrog luag pov pob thiab yuav mus nrhiav hluas nkauj tham li. Thaum lub sij hawm kuv paub li no lawm, ces kuv twb ua tau ib siab zuj zus. Los mus txog ntua rau thaum kuv twb nce mus kawm high school nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua Merced East Camp no, ces ua cas kuv ho muaj hmoo rov qab tau mus ntsib nws tuaj kawm ntawv rau lub high school no thiab, mas nws ua rau kuv zoo zoo siab kawg li. Tab sis mas lub xyoo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv peb ho nyab chaw mus nyob rau pem lub zos pem toj uas yog pem Atwater, ces kuv thiaj li tau rho npe nyab tsev kawm ntawv mus kawm rau pem Atwater High School lawm. Thaum kuv nyuam qhuav mus kawm kawm ntawv pem tau li ob peb lub nyuag hlis xwb, ces ua cas kuv txawm pom tus me nyuam hluas nkauj no nws ho tuaj mus kawm ntawv nyob rau pem Atwater High School thiab. Tab sis mas zoo nkaus li wb ib leeg pheej txaj txaj muag rau ib leeg, ces thaum wb sib ntsib sib pom los zoo nkaus li wb ua dub muag txig xwb. Tej zaum ntshe yeej yog wb tsis tau swm ncauj swm lus hlo li, los xyov yog thaum ntawd kuv txawm cia li ua ib niag neeg tsis muaj peev xwm hlo li lawm thiab. Kuv yeej tsis muaj cuab kav yuav mus nrog nws tham thiab yuav mus nrog nws hais lus tau li, vim kuv pheej pom hais tias zoo nkaus li nws nrog cov phooj ywg txiv neej ua ke ntau xwb. Thiab lub sij hawm ntawd kiag los kuv kuj tsis pom nws nrog Vim ua ke ib zaug li. Ces kuv txawm muaj ib lub siab ntseeg tau hais tias tej zaum ntshe yeej yog nws nyiam poj niam ib yam, es nws tsuas lam nrog txiv neej ua si xwb. Ces txawm ua rau kuv cia li qaug zog zuj zus, kuv thiaj li tsis muaj siab xav mus nrog nws txuas kev phooj ywg, es kom wb ho sib paub zoo kiag, es kom kuv thiaj li paub hais tias seb nws coj li cas tiag. Tab sis mas xyov yog ua li cas kuv pheej tseem muaj ib nplooj siab tshem tsis tau nws tawm hauv kuv txoj kev ntshaw, es kom nws ho ploj mus li. Ua cas kuv pom nws tuaj mus kawm kawm ntawv tau ib nyuag ntu thiab xwb, ces txawm cia li rov qab tsis pom nws dua lawm. Thaum kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv ces ua cas kuv txawm tsis pom nws tuaj mus kawm ntawv lawm tiag tiag. Thaum no ces txawm cia li ua rau kuv rov qab kho kho siab, kuv niaj hnub xav ntsoov txog nws, kuv tsis paub tias xyov nws mus dua twg li lawm. Ces tau ib nyuag ntu ntawd kuv txawm cia li nco nco nws heev, cuag li wb twb muaj ib lub neej ua ke los es kuv tsis muaj nws lawm, thiaj li ua rau kuv lub siab quaj dhawm thi, seev yuj yees nrhiav nws rau txhua txoj kev, los yeej tsis pom nws li lawm. Kuv ces txawm cia li niaj hnub lam nyob lam vwm, los kuv yeej tsis paub hais tias kuv yuav nrog kuv tej phooj ywg los mus tham ib tug hluas nkauj qhov twg li. Kuv pheej ua ib niag neeg vwm ntsuav li no los mus tau ib lub xyoos tom qab, zoo nkaus li kuv twb tseg tau txoj niag kev vwm li no zuj zus lawm. Ces thaum lub sij hawm no kuv ho tuaj mus saib kuv ib tug muam thiab ib tug yawm yij nyob rau puag tim Rhode Island, uas yog tab tom txog los lub caij no peb caug rau sab tid thiab. Ces kuv thiaj li tau nrog kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd mus koom lawv ib lub party nyob rau hmo ntawd. Ces thaum peb twb mus nrhiav tau peb lub rooj, peb twb mus nyob muaj chaw tag lawm, kuv txawm saib mus rau ntawm lub rooj nyob ze ntawm peb ib sab ntawd no, ua cas kuv txawm pom plaub khub niam txiv zaum ua ke rau ntawd. Kuv thiaj li saib saib mus no, ua ciav kuv txawm pom kuv tus me hluas nkauj dai siab uas kuv niam ua hnub ua hmo vwm vwm rau nws, es nws twb nrog lawv zaum ua ke rau ntawd thiab. Ua cas tsis sib pom los tau ob lub xyoo xwb es nws tseem zoo nkauj tshaj qub lawm, ua rau kuv haj yam ntshaw nws heev. Ib nyuag pliag ntawd ces kuv txawm pom nws sawv mus la voo nrog ib tug txiv neej, kuv thiaj li ntseeg hais tias tej zaum tus txiv neej ntawd yuav yog nws tus txiv lawm. Ab ntuj aw lawv, ua cas kuv twb tuaj deb tag npaum li no, es kuv haj tseem tuaj pom nws dua thiab, ua rau kuv tseem haj yam nyiam nws heev tshaj thaum ub lawm. Vim hnub no kuv paub hais tias nws yog luag poj niam 100% lawm, ua rau kuv rov qab nco nco nws chob nrees hauv kuv nruab siab. Kuv nim xav zoj hais tias lub ntuj, ua cas koj yuav coj wb ob leeg los mus sib ntsib tas li xwb, es ua cas koj nim tsis cia wb muaj kev sib raug zoo ib zaug nyob rau hauv wb lub neej no li. Tab sis zaum no kuv tau tuaj pom kiag ntawm kuv aub lub qhov muag, kuv paub hais tias nws twb muaj ib tug zoo txiv sawv nraim ntawm nws ib sab lawm. Txawm hais tias kuv yuav ntshaw nws npaum twg, thiab kuv yuav muab nws nco mus ntev npaum twg, los ntshe wb lub sij hawm zoo zoo yav nram ntej ces ntshe nws twb tsuag tag mus lawm. Ces puam chawj, es mam li ua ib siab es tsis txhob nco nco, thiab tsis txhob khuv khuv xim nws lawm xwb. Dhau li ntawd los mus ces twb tau ib lub nyuag laj nyab ntev loo, kuv twb tsis nco qab txog nws lawm. Ces kuv txawm nrog ib co phooj ywg peb tuaj mus ncaws pob nyob rau sab Rhode Island dua. Ua cas hnub ntawd kuv thiab kuv ob peb tug phooj ywg peb txawm ncig ncig ua si, ces peb txawm rov qab los mus pom kuv tus me hluas nkauj dai siab puag thaum ub. Tiam sis kuv rov qab mus pom nws zaum no, ces nws twb muaj ob tug me nyuam, nws coj nkawd tuaj mus ncig ua si lawm xwb. Kuv saib saib mus rau nws, zoo nkaus li kuv muab nws zwm cia rau hauv kuv nruab siab thiab kuv muab nws nco los mus tau ntev dhau heev lawm. Ces kuv txawm zoo siab hlo. Kuv thiaj li qhia rau kuv cov phooj ywg hais tias, kuv paub tus poj niam ntawd zoo heev os. Kuv cov phooj ywg lawv thiaj li cem cem kuv hais tias, Teeb, koj kav tsij tsim kom nto hauv kev npau suav los, es saib kom zoo zoo mas, nws twb yog luag poj niam lawm hos. Thaum ntawd los zoo nkaus li kuv yeej tsis mloog lawv hais li. Kuv tseem qhia ntxiv rau lawv hais tias, tus poj niam ntawd ces kuv twb paub nws puag thaum wb tseem kawm middle school los lawm. Ces peb txawm sib sib tham tso tseg li no. Hnub ntawd ces peb twb nyob nyob ua si ncaws npas ib hnub txaus, tab sis mas peb kuj tseem tsis tau rov qab los mus tsev thiab. Ces ho tab tom thaum kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd ho yuav tau ib lub tab laj thiab. Yog li no kuv thiaj li mus nrog kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd nyob zov tab laj li ob hnub. Yog kuv lam txhob txwm mus zov es seb puas pom kuv tus me leej muam dai siab no ho tuaj mus ncig tab laj, es seb kuv puas yuav tau nrog nws hais ob peb nyuag lo lus xwb. Kuv mus nrog kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd nyob nyob zov zov tau ob hnub los ua cas nws tsis pom nws tuaj mus ncig tab laj li. Ces kuv thiaj li nug kuv tus yawm yij hais tias, Yawm yij, es tus poj niam thaum ub peb mus ntsib ib zaug tim nej lub party ne, ua cas ho tsis pom lawv tuaj mus nej lub tab laj li? Kuv tus yawm yij thiaj li mam qhia rau kuv hais tias, Ob, dab laug, nkawd ob niam txiv twb khiav, nkawd twb tsis nyob rau hauv peb lub zos no lawm os. Thaum no kuv thiaj li rov qab nyob tib tug ntshaus ntsho dua. Dhau li ntawd los mus ces kuv thiaj li ua ib siab tu siab nrho, kuv thiaj li los mus yuav poj niam es los pib ua kuv lub neej. Kuv kuj nrog luag muaj tub muaj ki lawm thiab. Tiam sis xyov yog ua li cas, muaj tej thaum kuv lam nyob lam rov qab nco nco kuv tus me hluas nkauj dai siab dua thiab. Nyob nyob tau tsis ntev ces kuv thiaj li ho coj kuv poj niam me nyuam peb khiav mus nyob rau sab tim North Carolina tid tau ib nyuag ntu. Muaj ib zaug ces peb txawm mus koom lawv ib lub party, ces ua cas kuv txawm rov qab mus ntsib kuv tus me hluas nkauj dai siab dua. Tab sis mas zaum no ces nws twb mus tsheej luag ib tug zoo niam tsev lawm. Ntuj aw lawv, ua cas thaum twg lub ntuj yuav tshav yuav los nag, es yog yus lub siab tsis txhob seev txog nws xwb. Yog hais tias thaum twg kuv lub siab lam nyob lam ntxhov li hnyo, ces pheej cuag li kuv yuav tau rov qab mus ntsib nws nyob rau ib qho chaw twg xwb. Es puas yog lub ntuj yeej txhob txwm cia wb los sib ntsib sib pom li no tas li xwb los yog ua li cas? Es tam sim no wb twb muaj cuab muaj yig tag lawm, kuv twb tsis xav pom nws li lawm os. Tab sis mas txhua txhua zaus thaum kuv rov qab pom nws, ces kuv tseem pheej xav hais tias kheev lam yog wb rov qab tau sib ntsib ib zaug es yog wb ob leeg xwb, ntshe kuv yuav zoo siab heev. Kuv yuav nrog nws tham es ntshe kuv yuav qhia tsis paub tag kuv txoj kev nco nws li. Dhau li ntawd los mus ces twb los mus txog rau lub xyoo 2003 ntawd, kuv thiaj li tau mus koom lawv ib lub rooj cob qhia. Ua cas kuv tseem rov qab mus ntsib kuv tus me hluas nkauj dai siab dua ib zaug ntxiv uas nws tuaj mus koom thiab. Tiam sis wb ho tsis muaj caij yuav zoo los mus sib tham li. Kuv yeej paub hais tias nws yog neeg muaj txiv lawm, thiab nws yeej tsis muaj ib qho uas yuav xav txog kuv li. Wb rov qab sib ntsib sib pom zaum ntawd los wb coj zoo nkaus li ob tug qhua uas tsis tau sib paub dua xwb. Tab sis mas xyov yog ua li cas, muaj ntau zaus kuv twb ua tau ib siab, kuv twb tsis nco qab hais tias muaj nws lawm. Ces thaum lub sij hawm zoo li no kuv pheej yuav tau rov qab mus ntsib thiab mus pom nws tas li xwb. Yog yuav muab hais tiag tiag ces nws yeej tsis muab kuv lub ntsej lub muag no coj los mus zwm cia rau nws txoj kev nco hlo li. Yog li no wb sib ntsib txhua txhua zaus, thiab wb sib ntsib zaum twg los nws thiaj li tsis paub kuv. Tab sis kuv los yeej cuag li kuv ruam tas zog thiab. Kuv nim xav hais tias ntshe nws yeej paub paub kuv lawm, es nws tsuas lam coj kom tus rau nws tus txiv thiab nws tej kwv tij neej tsa xwb no. Ces thaum ntawd kuv tseem muaj kuv lub neej khov kho, kuv twb nyob nyob los mus txog ntua rau xyoo 2008 ntawd, kuv thiaj li ho coj kuv tsev neeg peb khiav mus nyob rau sab qaum teb pem Xeev Phau lawm. Muaj ib tag kis ces kuv txawm mus rau tom kuv ib tug dab laug lub tsev, thaj tsam li 9 moos sawv ntxov ntawd, uas yog kuv yuav mus pab nws kho nws lub tsev thiab. Ces thaum ntawd kuv tseem nyob rau ntawm lawv lub xauv fam ze ntawm lub qhov rooj. Kuv nyuam qhuav mus zaum zoj li ib nyuag pliag xwb ua cas zoo nkaus li muaj neeg tuaj khob khob dab laug lawv lub qhov rooj. Ces kuv ho zaum ze ntawd thiab, yog li no kuv thiaj li sawv tsees mus qhib saib yog leej twg tuaj no. Ua ciav haj tseem yog kuv tus me hluas nkauj dai siab nws tuaj txog ntawd thiab. Ua rau kuv cia li tsis pom qab xyov yuav hu los xyov yuav nug nws li. Kuv tsuas hu nws hais tias, Koj tuaj los? Ces nws txawm teb kuv hais tias, Aws, tuaj. Kuv thiaj li ho saib ib muag mus rau nram kev no, ua cas kuv ho pom kuv ib tug niam tij tawm nram tsheb los thiab. Ces kuv thiaj li paub hais tias yog nkawd ob leeg tuaj puag nram North Carolina tuaj. Ces tam sim ntawd kuv tus niam dab laug thiaj li los hu hais tias, Au, yog neb tuaj los sav, los tsev os. Thaum no ces nkawd thiaj li mam los rau sab hauv tsev no. Ces peb sawv daws txawm los zaum zaum los nyob nyob sib sib tham ib nyuag pliag, ces kuv thiaj li xav hais tias yog ib lub zoo sij hawm lawm. Ces kuv sim qhia nws seb nws puas nco qab kuv thiab nws puas yuav paub kuv tiag. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Kuv yeej ib txwm paub koj puag thaum peb tseem hluas hluas, thiab peb yeej ib txwm nyob ua ke rau puag nram lub nroog Merced puag thaum xyoo 1982 los mus lawm. Kuv qhia li no tag los nws tseem teb hais tias, Ab, xyov koj yog koj leej twg, ib sim neej kuv yeej tsis tau pom koj dua li os. Tej zaum koj tsis paub kuv, ntshe koj nco tau neeg yuam kev lawm xwb. Thaum nws hais li no ces cia li ua rau kuv twm lus tag, kuv tsis paub xyov yuav qhia nws li cas, vim kuv yeej ib txwm tsis tau nrog nws swm ncauj swm lus dua los li. Kuv yuav qhia rau nws tas zog hais tias kuv paub nws zoo no los nws yeej tab hais tib lo hais tias nws yeej tsis tau ntsib tsis tau pom dua kuv ib zaug hauv nws lub neej dua li. Ces kuv tus niam tij nyob ntawd nws mloog mloog wb pheej sib sib tham txog tej neej yav dhau los nram ntej nram ntxov xwb, zoo nkaus li wb pheej sib tham tsis nkag siab li. Ces kuv tus niam tij thiaj li mam hais rau nws hais tias, Maiv Kawm, yog ua li cas koj ho tsis pub nws paub koj li? Es cia nws mam ua tib zoo qhia seb yog vim li cas nws ho paub koj tau los li cas tiag mas. Ua rau Maiv Kawm luag luag ces nws thiaj li teb hais tias, Aws, ua li mas. Yog li ces koj sim ua tib zoo qhia seb koj ho paub kuv tau li cas. Thaum no kuv thiaj li mam ua tib zoo qhia tag nrho hauv kuv lub siab tawm tuaj. Kuv thiaj li pib qhia hais tias, Koj puas nco qab puag thaum xyoo 1982 83 ntawd mas koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub nroog Merced? Ces nws txawm teb ntua rau kuv hais tias, Ob, tej zaum ntshe yog koj hais neeg yuam kev lawm xwb pob. Kuv twb mus yuav txiv ntxov ntxov puag thaum kuv muaj 16 xyoo los lawm, tej zaum kuv tsis yog tus koj hais os. Thaum nws teb li no mas ua rau kuv mloog npaum li cas los zoo nkaus li nws yeej tsis xav lees paub kuv li. Tab sis qhov tseeb tiag, nws yeej tsis tau paub kuv tiag tiag. Vim hais tias kuv yog tus nyiam nws, ces kuv thiaj li xav lees tas zog hais tias kuv paub nws no xwb. Thaum lub sij hawm wb sib sib tham li no los zoo nkaus li niag twb tsis nim muaj qab hau dab tsi, ua rau kuv tseem txaj muag tag, vim rau qhov tias nws twb tsis lees paub kuv, ces peb txawm muab tso tseg li no lawm xwb. Twb ho nyob nyob los mus tau ntev loo txog ntua rau thaum xyoo 2012 ntawd, ces kuv lub neej los kuj muaj muaj teeb meem thiab. Yog li no kuv tus poj niam wb thiaj li tau sib nrauj sib tso lawm. Ces muaj ib zaug kuv txawm mus koom lawv ib lub ntees uas yog kuv raug mus pab lawv ua zaub thiab mus txhoov nqaij. Ua cas kuv haj tseem pom nws tuaj mus pab ua lawv tug niam ua mov thiab. Kuv saib saib nws mas ntxim li nws nyuaj nyuaj siab heev. Thaum lub sij hawm txog caij noj mov los nws yeej tsis los mus nrog lawv sawv daws zaum ua ke noj mov li, thiab zoo nkaus li nws yuag yuag heev tuaj lawm. Kuv pheej saib saib mus, zoo nkaus li nws nyuaj nyuaj siab tas zog, ua rau kuv kuj hlub hlub nws thiab, los kuv ho tsis zoo yuav mus nug nws ib los li. Ces kuv thiaj li mam mus sib nug cov neeg txheeb ze uas tuaj rau hauv lub ntees no, lawv thiaj li mam qhia rau kuv hais tias, ob, tus niam ua mov ntawd nws twb tsis muaj txiv lawm. Thaum no kuj ua rau kuv zoo siab heev. Ces tom qab thaum lub ntees no twb ho dhau mus lawm, muaj ib hnub kuv niam npaj tau ib co zaub uas yuav muab thauj coj mus muag rau tim tab laj. Ces kuv thiaj li tau thauj kuv niam mus. Thaum kuv niam wb mus txog rau puag tim tab laj tshav puam, ces kuv niam wb ho tsis muaj chaw muag wb cov zaub thiab. Tib lub sij hawm ntawd ces kuv niam wb txawm pom muaj ib lub rooj seem, ces kuv niam wb thiaj li nqa wb cov zaub coj los tso rau saum lub rooj seem ntawd. Hnub ntawd kuv niam wb txawm mus muag zaub tau ntev loo, ces ua cas txawm pom ib tug poj niam tuaj mus ncig ncig tuaj mus saib saib nws lub rooj. Kuv mam li ua tib zoo saib saib mus no, ua cas nws txawm yog kuv tus me hluas nkauj dai siab ntag. Thaum no ces wb kuj ho sib zeem sib paub neeg me ntsis lawm, ces kuv thiaj li nug nws hais tias, koj tuaj ncig tab laj tuaj yuav zaub los? Nws txawm teb rau kuv hais tias, tsis yog, twb yog kuv tuaj saib kuv lub chaw ntawm neb xwb, tab sis mas neb tseem muag zaub ces kav liam es neb kav tsij siv neb os. Thaum no cas ua rau kuv ib nyuag txaj muag, kuv mam li xav hais tias, ua cas kuv niam wb tseem tuaj mus siv ncaj nws lub chaw lawm thiab. Ces kuv thiaj li nug nws ib nyuag lo hais tias, o, yog li ces thov koj muab koj tus xov tooj rau kuv, tsam ib chim kuv niam wb muag zaub tag ces kuv thiaj li hu tau rau koj. Thaum kuv nug nws li no los nws kuj siab zoo thiab, ces nws txawm qhia nws tus xov tooj rau kuv, mas ua rau kuv zoo zoo siab heev. Kuv mam li xav twj ywm hais tias ua cas twb txog tav ntuj li no lawm, es kuv mam li tau nws tus xov tooj xwb. Ces txij li hnub ntawd los mus kuv thiaj li tau nws tus xov tooj, kuv thiaj li hu mus nrog nws tham. Tab sis mas zoo ua li nws coj tus dhau hwv lawm. Ua ntej nws yuav ntseeg ib yam dab tsi, mas nws yuav tsum xav kom txaus txaus, nws mam li ntseeg thiaj li tsis yuam kev xwb. Yog li no haj yam ua rau kuv cia li tsis paub xyov yuav nrog nws tham li cas mus ntxiv. Kuv kuj tseem xav hais tias tej zaum nws tsis nyiam kuv txaus, ces puam chawj, es kav liam kuv tsis txhob thab nws ntxiv lawm no. Muaj ib hmo ntshe twb lig lig li 11 moos lawm, kuv twb ua ob peb siab. Kuv yeej xav hais tias kuv twb muab nws coj los mus zwm cia rau hauv kuv txoj kev nco los mus tau ntev tag npaum li no lawm, ces cia kuv sim hu mus nrog nws tham, es kuv yuav muab txhua yam hauv kuv lub neej no tham kom tag qhia rau nws tso. Kuv yuav ua kom tau ib siab hlo, es kom tag wb tiam neej ntu no lawm tod, es cia wb nyias mus nyias, kom wb tsis txhob sib ntsib tsis txhob sib pom nyob rau ib qho chaw twg ntxiv lawm. Thaum kuv xav tau li no ces kuv thiaj li hu kiag xov tooj mus rau nws. Ua ciav nws kuj tseem teb ua lub suab lus mos nyoos thiab. Kuv thiaj li nug nws hais tias, tam sim no twb lig lig lawm es kuv puas tab kaum koj? Nws kuj teb rau kuv hais tias, tsis ua li cas, kuv los tseem tsis tau pw thiab. Es ua cas twb lig lig lawm koj ho tsis tau pw thiab los? Kuv thiaj li ho teb rau nws hais tias, twb lig lig lawm mas, tab sis zoo nkaus li kuv pheej pw tsis tsaug zog li, es kuv thiaj li tseem nyob xwb. Twb yog kuv tseem tshuav ib lo lus xav muab qhia rau koj, es seb koj puas yuav teb li cas rau kuv xwb os. Ces nws txawm teb rau kuv hais tias, es yav nram ntej nram ntxov wb twb tsis tau sib paub dua, yog li cas koj ho yuav muaj dab tsi xav qhia rau kuv? Yog li ces koj sim hu mus ntawd thiab ho yog dab tsi tiag? Kuv thiaj li mam qhia rau nws hais tias, qhov tseeb tiag, kuv yeej xub xub nyiam koj puag thaum ub thaum ntxov, uas thaum peb tseem nyob rau puag nram Mus Xej lawm. Tab sis mas twb vim yog kuv tsawg ib lo lus, kuv tsis yuav qhia tau rau koj li. Kuv yeej xub xub los mus txog rau hnub no, koj los twb tsis muaj neej, kuv los twb tsis muaj poj niam lawm thiab. Yog kuv hais rau koj hais tias kuv xav yuav koj, es cia wb los sib qaws ua neej rau thaum yav laus no seb wb lub neej puas yuav zoo, es koj yuav teb li cas rau kuv? Thaum kuv nug nws li no, ces ntshe twb ua rau nws xav tau txawv txawv, vim hais tias nws twb tsis tau paub kuv dua, es ua cas kuv ho yuav lam nug nws li ntawd. Cia li ua rau nws tsis paub xyov yuav teb kuv li cas. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Tej zaum kuv yuav teb tau rau koj tam sim no, cia li ob peb hnub tom ntej no tso, kuv mam li teb rau koj. Li no, hais li no xwb ces wb txawm sib tham tso tseg li ntawd lawm. Thaum lub sij hawm wb sib tham xov tooj tag li no los kuv yeej pw tsis tsaug zog. Kuv yeej tu siab twj ywm hais tias tag tiam neej no ces wb txawm muaj ib lub siab yuav lees paub kuv, thiab ntshe nws yeej hlub tsis tau kuv li lawm tiag. Ua cas dhau li ntawd los mus ces kuv txawm cia li hu mus nrog nws tham tsis tau ntxiv lawm. Kuv thiaj li ntseeg hais tias tej zaum nws yeej tsis hlub tsis nyiam kuv tiag. Los xyov ua cas kuv pheej ua tsis tau ib siab hlo li thiab. Ces twb ho dhau los mus tau ib nyuag ntu ntev loo tom qab no, kuv thiaj li mam sib nug moo tau. Kuv thiaj li mam paub qhov tseeb hais tias nws twb khiav mus yuav dua txiv tshiab, uas yog tom qab wb sib tham xaus lus zaum kawg ntawd los mus lawm. Mam paub qhov, thaum no ces kuv thiaj li mam ua ib siab tu siab nrho, ua ib tug txiv neej yawg twb laus npaum li no lawm, ua cas tseem muaj tej tug neeg uas yus twb tsis muaj txiaj ntsig rau nws hlo li, es yus tseem pheej niaj hnub muab nws ntshaw ua hnub ua hmo, muab nws khaws nco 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 los mus laus li no. Ua rau kuv xav xav txog tej no mas kuv tu tu siab. Tam sim no ces kuv twb muaj 50 tawm xyoo lawm. Dhau li ntawd los mus tau tsis ntev uas thaum nws tau khiav mus yuav dua txiv tshiab ces twb tau peb lub xyoos lawm. Muaj ib zaug kuv kuj tsis nco tias xyov kuv mus dab tsi, ces kuv txawm rov qab mus ntsib nws dua, tab sis mas twb ua rau kuv tu siab txaus lawm. Ces kuv thab nim soj nws qab, thab nim nug nws moo li. Tam sim no los kuv lub neej kuj pib txom nyem zuj zus tuaj lawm thiab, ces kuv yuav khiav mus nyob rau ib qho chaw kom deb deb, kom tag tiam neej no es wb tsis txhob sib ntsib ntxiv lawm. Txog thaum wb ho rov qab sib ntsib sib pom los kuv tsuas thov kom yog zaum kawg, uas thaum lub ntuj tag lub teb kawg, es tsuas mus sib pom ua zaum kawg lawm xwb. Tom qab ntawd kuv thiaj li txiav txim siab khiav los mus nrog luag ua teb paj toj siab nyob rau sab qaum teb California lawm. Kuv mus mus tau ib ntus, ces ua cas kuv txawm hnov moo hais tias kuv tus me hluas nkauj dai siab thiab nws tus txiv tshiab nkawd twb ho sib nrauj tag lawm thiab no. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd los kuv thab nim xav dab tsi lawm. Ces twb ho dhau los mus tau ob lub xyoos tom qab no, kuv thiaj li nrog ib co kwv tij peb mus saib av nyob rau puag tom Oklahoma tod, saib av puas zoo, es peb yuav mus yuav av thiab yuav mus ua teb nyob rau tod no. Thaum peb mus saib lawm ob peb thaj av nyob rau tod los zoo nkaus li kuv ho nyiam tsis tag thiab, ces peb txawm ho los mus saib rau ib tug tswv tom ntej no. Ces ua cas kuv tseem rov qab tuaj mus ntsib kuv tus me hluas nkauj dai siab tuaj mus nrhiav yuav av txog rau tod thiab. Ntuj lawv, lub me neej no es puas yog kuv nim yuav khiav tsis dim nws kiag li los ua cas? Kuv nim xav xav ua rau kuv chim chim siab tag, los ntshe kuv yeej yuav khiav tsis dim nws mus ib sim neej li. Ces kuv thiaj li ua siab rov qab mus nrog nws tham lus dua. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, yog koj xav yuav av no ces tsis txhob rawm maj, es koj lam nrog peb mus saib av nyob rau sab California nrad seb koj puas nyiam tso. Thaum wb sib sib tham li no ces kuv thiaj li nug nws hais tias, yog koj tsis xav li cas no ces muab koj tus xov tooj rau kuv, thiab qhia seb koj ho tuaj so rau qhov twg, es ib chim kuv xav los saib koj thiab. Thaum ntawd nws kuj muab tau nws tus xov tooj thiab qhia nws qhov chaw uas nws tuaj so rau kuv. Ces hmo ntawd kuv thiaj li ua siab swb, kuv thiaj li rov qab mus cuag nws, mus nrog nws nyob nyob, mus nrog nws tham tham ib hmos nkaus. Tab sis hmo ntawd kuv tseem tsis tau suav hais tias nws yog ib hmo tseem ceeb rau kuv. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, yog koj tsis xav li cas no ces koj nrog peb mus lawm puag nram California. Thaum no nws mam li tso siab rau kuv, ces nws thiaj li teb rau kuv hais tias, ua li, yuav mus los mus. Ua cas txog thaum kawg es wb ob leeg twb laus tag li no, twb tau 40 lub xyoo no lawm, es kuv mam li tau nrog nws ua ke xwb. Cas kuv yuav tu siab thiab yuav khuv xim tej sij hawm yav tag dhau los ua luaj. Ces thaum peb twb caij tsheb sawv kev rov qab los mus rau sab California no, es kuv nim tab meeg tham txog wb lub neej qub rau nws mloog tas zog, seb nws puas yuav nco qab kuv, es seb nws puas yuav lees paub kuv no. Ntuj lawv, txog thaum kawg kiag, es nws mam li nug kuv hais tias, es koj puas yog tus uas yuav ib poom dej nqa coj los pub rau kuv haus na? Ua cas yuav tu kuv siab ua luaj thaum kuv hnov nws hais li no, ua rau kuv lub kua muag txiv neej yawg twb yuav luag poob tam sim, Kuv thiaj li xav zoj hais tias, ntuj, kuv tus me nkauj Hmoob dai siab, ua cas tej yam niag uas twb tsis tseem ceeb rau kuv hlo li, es cas nws ho yuav lam muaj nuj nqis rau koj? Kuv tseem xav hais tias ntshe yog nws lam dag kuv xwb no. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, ua cas koj ho tsis nco tus neeg, es koj ho yuav lam nco tej niag poom pes xij xwb? Nws mam li qhia rau kuv hais tias, twb vim yog thaum lub sij hawm ntawd nws twb tsis khoom kiag li, es nws thiaj li tsis muaj caij yuav zeem tau kuv xwb. Tom qab ntawd los mus ces nws yeej mus nug tag nrho nws tej phooj ywg, los yeej tsis muaj ib tug twg yuav paub hais tias xyov leej twg yog tus neeg uas nqa ib poom pes xij coj los mus pub rau nws haus li. Nws tseem niaj hnub xav hais tias ntshe tag nws lub neej tiam no, es xyov nws puas yuav nrhiav tau tus neeg siab zoo ntawd lawm. Thaum kuv pom nws ua kua muag ntws si thiab nws los mus puag lias kuv, kuv mam li hnov nws hais rau kuv hais tias, Teeb, ua tsaug koj lub siab zoo os. Xyov thaum ntawd kuv puas txawj hais ua tsaug rau koj, tab sis kuv tseem nco ntsoov koj poom pes xij los mus txog tav ntuj li no, es ntshe twb yog kuv tseem tshuav ib lo lus tsis tau hais ua koj tsaug. Es kuv txawm mus ua neej ib ob tom lawm los kuv yeej tseem nco ntsoov ib tug neeg siab zoo zoo li koj. Ua cas txij li hnub ntawd los es wb nim sib ncaim los mus tau 40 lub xyoo no lawm thiab. Es yus tej me phooj ywg nram tej pem tej, yus nim ib sij hnov lawv ib lub moo ploj. Es muaj tej thaum kuv lam nyob lam ntxhov ntxhov siab, lam nyob lam sawv seev txog koj. Es kuv nim xav twj ywm hais tias ntshe tsam no ces ntshe koj twb yog ib tug uas mus nrog huab sib tw ya lawm no. Thaum kuv hnov nws hais li no tag, kuv mam li ntseeg nws thiab kuv mam li zam txim tau rau nws. Kuv mam li paub hais tias nws yeej nrhiav nrhiav kuv ib yam nkaus li kuv nrhiav nrhiav nws thiab. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tiag tiag, wb ob leeg yeej tsis tau sib ncaim kiag li. Ntshe lub ntuj yeej tiam wb ob daim ntawv los mus zoo li no. Es koj txawm mus yuav txiv mus nyob rau qhov twg lawm los kuv yeej tseem tuaj nrhiav tau. Kuv txawm ho mus yuav poj niam es mus nyob rau ib ce kaum ntuj twg lawm los koj yeej tseem tuaj nrhiav pom. Es lub ntuj yeej tsis tau muab wb sib cais kiag li. Tsuas yog hais tias wb nyias mus ua nyias ib lub neej, tsis yog wb daim ntawv txwj ntawv nkawm, es wb ob lub neej thiaj li mus tsis muaj chaw xaus xwb. Es kuv twb caum caum nrhiav nrhiav koj los tau 40 lub xyoo no lawm, ces kuv yuav yuav koj, kuv tseem yuav hlub koj, kuv tseem saib koj raug nqi ib yam nkaus li yav tag los. Es kuv yuav tiv thaiv koj thiab kuv tseem yuav txuag koj ib yam nkaus li yog kuv lub pov haum mus li yav tom ntej no. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, zaj ntawm no ces lawv kuj tsuas muab sau qhia tuaj mus xaus li no xwb. Kuv kuj tsis paub tias tom qab ntawd tus tij laug thiab tus muam uas nyob rau hauv zaj dab neeg no, nkawd puas tau sib yuav. Tiam sis raws li peb mloog xwb ces nkawd twb npaj siab yuav sib yuav sai sai lawm. Kheev lam hais tias yog muaj tseeb raws li tus tij laug uas tau qhia zaj no tuaj, kuv xav kom muaj ib hnub es nkawd ho tawm tuaj rau saum huab cua no, es kom peb ho pom seb nkawd zoo li cas. Thiab peb sawv daws los kuj xav paub txog ntawm nkawd ob tog lus, seb nkawd ho sib nco thiab sib nrhiav npaum li cas tiag. Kuv los kuj vam thiab cia siab hais tias zaj dab neeg ntawm no yuav muaj pov thawj zoo tshwm sim tuaj rau peb pom tsis ntev tom ntej no thiab xwb. Es ua nej sawv daws tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.